blue color. Blue color. Ayo, blue color ki. My finger ki. Puto. Kaya hachamal hogale. Kaya nung cha hogale. Mamay tawa na masam si chot kini punjala na. Lo, Colgate happy lagi lo nang gitu. Mamagi siya happy do. Mamagi siya happy nang ya maghapa kay piro. Brush to piro. Nang brush to amta halar siya. Mama happy ke. Ito kini. Nang hayro mama happy ke. Mama happy. Mama happy. Nang hayro. Oh, haidohan. Lan haidohan eh. Hey, masih masih ay happy yaw nang hayro yaw. Ay tahan na. Tara. Di Maya. Saan siya o? Lipon ba? Oy. Ahat? Aduga sida leire kwa pabana kwa khai kwa se angangbasingdo hektora oina hairaga asangbiga lon yawn hektore babana aduna sangmaji chaba hauti dana adugi sumaina tangai khaidoni aduga fajana phutoni aduga nongsada kanghallani phutpa waje hawbani sigise hana lolani aduga sigise hana lolani aduga sikona lolani si apikpa sina kona lolani kina khara pi adun si hana lodhoke sina lolo harapado para sigi lolo harisi mana do sigi mapan se pick pani dane sigi lolo se yaro ba ya hadi sina double ni chatlise single ama khakta chatlaga lol badi ya hane sida amka sida lol laga na amka sina khatang pick pa sige double lolak patang pa sina kuchur lauraga hadi bhajar roiba marang kai roi sida lol laga namka marak sira oi aduna ise ama khakta oina single si macha se do lol laga dune na bhajar ne dune si hana lol laga do sigi mapal sina sige sina si do en lol laga adudi mayam haurasi ahanbada phanek se atopa phi amanga mapan se taijallani lang se khara noba langa taigedami ekhoigi phi tu ningai lang do duga taibiya de horen loiraga segai rak tu nimina akanba langa tairadi phi ke mapan se segai rai dana dana khara noba langa taijallani tai sina kari nai bida horen phanek se frame chakpa kanda nungai na bagi khujin thang lol base loire machine je tho nuaitre langje amanglawi amanglawde tawre aduna nanre phajana phanek lolba machine je khudai lolba yam yade ba payaina igi machine je magi se yadre na igi sida khudai ani ohum lol hare aduna hojik phanek lolak pada dungaidre adi apaba lolam manga athaba lolak pase langje amanglawde tawya aduna personal pham hang dare si etum jamang sillaga enge etum sillaga so yaba lay
ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯦꯛꯆꯜꯂꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯁꯥꯞꯇ ꯂꯣꯜꯂꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅꯉꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯌꯦꯛꯏꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯦꯆꯤꯟꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯩ ꯃꯤꯒꯤꯅꯤꯅ ꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯑꯦꯗꯖꯁ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯔꯅꯤ ꯈꯔ ꯂꯪꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯗꯦ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯀꯣꯛ ꯈꯔ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯌꯥꯗꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯃꯅꯝ ꯈꯨꯠꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯒꯦ ꯐꯖꯍꯜꯒꯦ ꯈꯔ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗ ꯀꯦꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯂꯩꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯄꯨꯔ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔ ꯁꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯪꯁꯦ ꯐꯖꯅꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇꯤ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯠꯂꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯂꯨꯗꯦꯕ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯂꯪꯕ ꯍꯥꯞꯄꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯍꯦꯟꯖꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯞꯇꯕꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯐꯅꯦꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯂꯪꯕ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯛꯇꯦꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯛꯏ ꯀꯣꯟꯅꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯐꯥꯎ ꯌꯦꯛꯑꯔꯣꯏ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯁꯥꯞꯇ ꯂꯣꯟꯗꯧꯔꯤꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯒꯒꯤ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛ ꯂꯥꯞꯁꯤꯟꯁꯦ ꯁꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯖꯗꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯩꯁꯤꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯣꯜꯂꯤꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯄ ꯅꯞꯆꯜꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯪꯉꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯅꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯉꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯥꯏꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯉꯥꯜꯍꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯅꯤꯅ ꯃꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯅꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯒꯠꯀꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯖꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯒ ꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯅ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯁꯦ ꯆꯩꯅ ꯇꯝꯃꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯁꯤ ꯌꯦꯛꯇꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯤꯁꯥꯞꯇ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯜꯂꯦ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯎꯅꯝꯗꯣ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯁꯤꯗ ꯆꯦ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔ ꯌꯦꯛꯄꯗꯣ ꯌꯦꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯌꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯒ ꯍꯤꯁꯥꯞꯇ ꯌꯦꯛꯆꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯊꯥꯜꯂꯦ ꯐꯖꯔꯦꯍꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯛꯄꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯐꯖꯔꯦ
Sonda, muna sonda. Kenaan siya mo? Sana. Ato ka po, no? Ay buto gini. Ha? Maming ka di ka uya tugi? Adugi. Eh. Ay buto gini. Kenaan siya bili ba? Sana. Busana. Kasi ba? Okay. Sa kya hiram mo ni? Ano siya? Ani siya mi ko?